Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Vināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vipulā nāgā gāhā ca pabbatā samantā anuparayasamattano buddhe dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhaṃ nivesaye. Yo dhammacārī kāyena vācāya uda cetasā, idheva naṃ pasaṃsanti pecca sagge pamodati. Saddhā tathāgate acalā sugate ṭhitā, sīlañca yassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ, saṅghe pasādo yassa ujubhūtassa dassanaṃ, atalindoditaṃ āhu amoghantassa ñāṇaṃ buddhe pavattate. Tasseva visayibhūtā yāyaṃ dhammaniyāmatā, aniccatā dukkhatā ca sabbesañca anattā. Tassapakāsakaṃ suttaṃ yaṃ sambuddhena bhāsitaṃ, sādhūnaṃ ñāṇācārena yathā buddhena desitaṃ, yoniso paṭipattayassa ārāme tattara kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā, karoti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā aṭṭhitattā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattā. Jātirevanudhāvati. Ye ca kho sammatthāte dhamme dhammānuvattino, te janā parāmesanti maccudhāyaṃ suduttaraṃ. Kaṇhaṃ dhammaṃ vippahāya sukhaṃ bhāveta paṇḍito, okā anukkama dhammaviveke yattha dūramaṅghattarā. Viratimiccheyya hetvā kāme akiñcano, pariyodapeyya attānaṃ cittaklesehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyaṅgesu sammā cittaṃ subhāvitaṃ, aṭṭhānapaṭinissagge anupādāya ye ratā, khīṇāsavā jutimanto te loke parinibbutāti. Āya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atītaṃ nānvāgameyya, nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. Yadatītampahīnantaṃ, appattañca anāgataṃ. Paccuppannañca yo dhammaṃ, tattha tattha vipassati. Asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ, taṃ viddhā manubrūhaye. ติ ณ บัดนี้จะได้แสดงศาสนธรรม คำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเรียกว่าพระพุทธศาสนา อันประกาศสัจธรรม ธรรมที่เป็นตัวจริง ประดับปัญญาความรู้ พระองค์ได้ทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2532 จนถึงพุทธศักราช 2556 รวม 25 ปี ได้ทรงบำเพ็ญคุณประโยชน์แก่คณะสงฆ์ พุทธศาสนิกชน และประเทศชาตินานับประการ มีพระคุณตามที่ปรากฏแล้วแก่ท่านทั้งหลาย ในโอกาสพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระศพนี้ ขอถวายพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นทักษิณานุปาทาน อุทิศเป็นพระกุศล ถวายแด่ดวงพระวิญญาณของพระองค์ ตามกำลังสติ กำลังปัญญา ตามสมควรแก่เวลา ดำเนินความว่า ทุกคนคงต้องก การรู้จริงเห็นจริงด้วยกันทั้งนั้น Tesaṃ vūpasamo sukho. Maṅgalaṃ. Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, vaṇṇo sukhaṃ. Akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā bubbhe katamanussaraṃ. Na hi pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Vatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo